Helo chi lot, dyma'r teulu Parasiwt a ni'n mynd i wneud tasg bach gwahanol ond hwyl. Taflu'r wy a trio cael ei glanio heb cracio. Nawr yn amlwg mae eisiau rhywbeth i sicrhau bod e ddim yn mynd i cracio. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn? Ni gyda toilet paper roll sydd wedi cael ei gorffen. Fi'n siŵr bod lot o hwn gyda chi gatre, felly mae hwnna ar gael gyda ni. Mae gyda ni papur melyn. Fi'n gwybod bod hwnna'n cool, dyna gweld fan hyn. Gyda ni papur melyn. Beth sydd da ni yma? Da ni papur mowr. Obviously mae da ni wy. Hwna tua A3. Beth arall da ni yma? Da ni Oce, gofalus. crazy hair thingin. Ie, oedd hwnna yn y tŷ gyda ni, so mae'n yma'n defnyddio hwnna. Wel, ni ddim yn defnyddio carreg, Mae ond da ni'n ni defnyddio sellotape. A mae da ni string, a mae da ni plain paper. A da ni sission. Mae da ni Sission. Sharpie, pan gwynebau. A papur A4, fi'n siŵr bod lot o chi gyda A4 getre yn y printer neu rhywbeth. A wedyn ni, mae gyda ni Sharpie. Mae lot o bethau gyda ni. Ie. Mae eisiau ni fod mor greadigol i ni gallu. Ar y sgrin, gewch chi gweld lluniau. Mae'n dangos fyna pa mor greadigol chi'n bod. Dyna gweld os ni'n gallu gwneud rhywbeth yn well neu beth chi gweld fyna. Bydd yn hyfryd i chi greu fideo neu llun a danfon e trwyddo i ni cael gweld beth i chi wedi creu mas o'r stwff sydd gyda chi gatre. Pwy lle wyt ti'n hoffi? Melyn. Go on tynnu fy mas. Hyfryd. Reit, ti'n chi dangos hwnna'n gloi'r camera? Helo! Neis. Oce. Nawr y tasg yw bod ni'n taflu hyn lan neu a'i lader yma. Beth ys yma'n gweld? Never work with kids. Especially your own kids. Right. Right, beth ni fod i'n neud? Ydy ni'n twlu hwnna. Na, ni'n rhoi hwn mewn fan hyn. O, felly chi'n rhoi fe mewn fyna. Ie, wait, mae'n rhoi papur o dan Mae'n yna. cwpio trwy ddo, di fe? Na, mae'n rhoi papur o dan yna. Oce, so ni'n mynd i twlu hwnna a ni'n mynd i sicrhau bod e ddim yn craco. Ie, a wedyn ni'n Y targed yw twlu fe tua 3 metr, twlu fe lan neu disgyn e off rhywbeth. A sut Felly, ni'n twlu hwn? dyna beth ni'n mynd i wneud. Ac yn y fyddi siswn, byddwch yn gofalus os gwelwch yn dda. Gofynnwch i mam neu dad i helpu chi, neu os chi'n iawn. Aila, beth ti'n neud? Fi'n oce? Oce, ni'n neud hwnna. Ni'n neud hwnna, a ni'n gobeithio bydd hwnna'n digon i dal yr wy. Dyna mewn, gynta. Right? Hwnna'n oce fi'n credu. Dyn ni lan o hwnna nawr a clymu fe rownd. Neu fyna. Wy! Siwr? Rownd i fe. Falle o dan o fe ar y gwylod, fel bod e'n pan mae'n bwrw. Felly dyma Efa, a dyma Ayla. A chi'n poene i chi. Beth? Hwna'n oce? Cool? Be chi'n credu bydd yn neud craco neu dim craco? Ayla, ti'n lygo hwnna? Craco. Fi'n credu ddim. Na, sy'n ti'n lygo fe? Fe'n rhaid cool. Ni mae'n rhoi nhw arno fe. Reit, go on ble ni rhoi nhw arno fe? Ti'n neud e? Helo! Top o papur. Ble, ar top? No, dan hwnna. Na. Ar y top? Oce, ie, hwnna. Okay. Hwn. Fab. A mae gyda gwallt. A fe'n, Fisgia. fi'n credu yn gweithio, felly beth yw pwrpas hwn fan hyn? Beth yw hwn fan hyn? Ayla! Mae fe So pryd mae fe'n mynd lawr, bydd e'n mynd lawr yn sy'n dod.
Beth yw pwrpas hwnna fan'na? Mae fe'n dylar o'i stopo. Doing. Sy'n yn bwls am hynny. Pa'n nhw'n yna nawr? Mae fe'n soft yn meddwl. A nhw hwnna'n stopo rwydo mas y top. A wedyn mae hwnna wedi climu fyna. Reit, ni'n mynd i twli fe? Ie. Come on, ni'n twli fe? Dyna man en. Reit, ni'n mesur o fyna. Mae hwnna'n 250. OK, da ni cael e, diolch. Gyrra fynd, diolch. 250 a ni'n mynd i adio tyma bach o i'r gwylod. So mae hwnna'n bron 3 metr. 3 metr. Dyna fan'na ychydig. 3, 2, 1. Iawn, cyn i trwy'r to yn ffwrdd o'r wal. Mae'n hip o'r wal, OK? 3, 2, 1, hip o'r wal. Dy ti? O na, fi'n credu wedi craco. Hei, da ni'n mynd i gweld. OK, so gweld os mae wedi craco. Be ti'n credu mae wedi wneud? Fi credu mae'n OK. Fi'n credu mae Tynnu fe mas o'r top, so ni'n cael rhoi fe'n ôl to. So fan'na. O na, fi'n... Reit, bydd yn gofalus pan ti'n tynnu fe mas nawr, so mae'n cwmpo. Wedi wedi craco? Mae'n yn OK? Tynnu fe mas. Mae... O, helo! Helo! Fantastic. Right. Fantastic! Tro hyn, ro fe'n ôl mewn. Na, ni'n mynd i wneud. Ro fe'n ôl mewn. O, mae'n bwrw wal to, cyn i ole. 3, 2, 1. Sa'n credu y parasiwt wedi gweithio fyna. Reit, dyna ni gael gweld. Mae wedi craco. Ni gyda'n gilydd. Right, so ni wedi twli fe 5 gwaith. A mae wedi bwrw'r patio gwylod, hwnna tua 3 metr. Oh, so mae'n edrych yn neis. Ach, a fi... na, mae wedi torri. Ie. Na, pa'n tynnu fe mas, gan y fod, mae'n oce, o'n i'n rhoi fe'n y bin. Na. Ach, a Pa'n fi. tynnu fe mas? Ma' hwnna'n... Mrs Maliphant, chi'ch chi'n edrych yn hwnna? Craco. Daddy, Wedi mae craco. fe'n dod mas. Mae'n lico. Dyna'r trampolin, yna? Reit, cyrwch i trampolin. Yay! Triwch e. Bach o hwyl. Gweld beth sy'n digwydd. Beth? Ach, a fi's, co. Ach, a fi's. Byddwch yn fwy greadigol na hyn, oedd hwnna yn job 5 munud. Joiwch.